Мыекъуапэ. Шъуимэфэ шӏу, радиом къедэӏурэ ныбджэгъухэр! Арти, ащ янэ тадэжь къакӏуи, куо-хьау къыдишӏылӏагъ. Бэдзэрым тетыр зэресагъэу ычый ритхъужьэу мэкуо. О уикӏалэ нэмыкӏ ар ыштагъэп, ары дышъэ пшъахъор зытыгъугъэр. Рэщыд ахэмэ адэжь а чэщым щыӏагъ. Сэ си Юрик еӏо, къэмыупчӏэжьэу зыми нэсыщтэп. Дышъэ пшъахъор къэмыштэжьмэ, милицием ясӏощт, ащ псынкӏэу щызэхэфыщт. Адэ, о Рэщыдэ удэгущыӏагъа? Сыдэмыгущыӏэ хъуна? Адэ сыд? А сытеуцожьырэп. Семыубзагъэ, семылъэӏугъа, уятэ есӏощтэу сыбгъэщынагъа? Нэмысыгъо еӏо. Зэкӏэмэ анахь ӏофыр а пчыхьэм къызехьажьым, ыпшъэ жъыутэхэу зыгорэ илъыгъ. Шъхьэм сэ массажым сыгуаӏэти сыпылъыгъэп. Сыдэущтэу иунэ зэпырызгъэзагъ, ау изгъотагъэп. Адэ, а ныоу къэкӏогъагъэу зыфэпӏуагъэм сыда джы ыӏорэр? Удэгущыӏагъа? Ащ ыуж тадэжь къэкӏогъагъ. Адэ? Сидышъэ ӏэлъынэ естыгъ. Фэдэ мэхъуа сэӏо? Ащ ытынапэ тырерэмылъ нахьыбэ сыфаеп, сауж ерэлъ. Ары. Джыдэдэм тикӏалэхэм аныбжьи щынагъо, ахэмэ къыуашӏэщтыр пшӏэхэщтэп. Сипшъашъэ дэхэ-дахэу институтыр къыухыгъэу, дэхэ-дахэу дэкӏуагъэу сэрэлъэгъужьи, сылӏагъэми сырамыгъэех. Е, Адыиф, сызэгупшысагъэу ошӏа? Хэт ышӏэра? Рэщыдэ пшъэшъэжъые шъхьэубытэжъ горэм а пшъэхъур ритыгъэмэ шӏэ? Ащи сегупшысагъ. Адэ? Зыгорэкӏэ Зарэ ыпшъэ илъэу умылъэгъуа? Зарэ мы ӏофым сыдэущтэу къыхахьа? Сыда ащкӏэ къапӏон пшӏоигъор, ы? Пшъэхъум ыуасэ ястыжьыгъах, Фатима, земыгъэгумэкӏ, зэ къэуцу моу къысэдэӏу зэ. Ицӏыяцӏыкӏугъом щегъэжьагъэу ахэр зэгъусэх, зы группэм зэдисых, зэдеджэх. Къэмыугупшыса! Мызэу-мытӏоу къалэми щалъэгъугъ. Сыдэущтэу умылъэгъура? Ар шъыпкъэ, ахэр къызэдэхъугъэх. Школми, садикми, мары университетми зэгъусэ. Арба сэри, Адэ? арба сэри сӏорэр. Е-о-ой, тэ ахэр джыри тшӏосабыйхэра? Умыгумэкӏ. Фатим, ныпчэдыжь сыкъэужьыгъэу сыкъэущыжьыгъэу сегупшысэ. А си Тхьэ лъапӏ, непэ илъэс тӏокӏитӏу сыхъугъ. Ыпэкӏэ зы илъэс илъэс згъашӏэмэ сыгушӏощтыгъэ. Адэ джы? Адэ джы? Е-о-ой, боу шӏэхэу ныо тыхъущт. Къытэупчӏынхэп ыкӏи. Ошӏа, тымышӏахэзэ гъашӏэр кӏогъахэ. Зэхэтымышӏахэзэ. Умытыгъэу тыгъэу къепсына, Упсыхъомэ псыхъо зызэкӏэкӏ. Умытыгъэу тыгъэу къепсына, Улъэмыджмэ лъэмыджэу сытет. Умытыгъэу тыгъэу къепсына, Улъэмыджмэ лъэмыджэу сытет. Ӏэгъугъэ икъугъ! Щыгъупшэжь! Икъугъ, икъугъ, ныо тызэрэпшӏыгъэр икъугъ. Сыда тэ тыныбжьы, джыри тэ тыкъэхъун ныӏэп. Е-о-ой. Е-о-ой. Фатим, ау ошӏа, нычэпэ зы пкӏыхьапӏэ гъэшӏэгъон горэ слъэгъугъэ. Сишъыпкъ. Хъяр ӏоба? На, накӏо. Еори, машинэм дэсыдзагъэу Рэщыдэ икӏэлэ цӏыкӏухэр сэгукӏэ фэд. Пчъэм къытеох. ӏусэхышъ, сятэ тхьамыкӏэр пчъэшъхьаӏум тет. Зы гущыӏэ хъун ыӏоу, унэм ехьышъ, занкӏэу Рэщыдэ зэрэжурналистым пӏэкӏор цӏыкӏум екӏуалӏэ. Сятэ тхьамыкӏэ Ипхъорэлъф ылъэгъунэу игъо фифагъэп. Ары. Лӏы сыдэмыкӏуагъэу сабый сшъо зэрэхэфагъэр къысфимыгъэгъузэ, адрэ дунаим ехыжьыгъ. Кӏо ар ӏофэп. Етӏани ошӏа, сеплъымэ иджанэ шӏои. А сят пап сэӏо, къыщихи хэгъэгукӏ. Зы гущыӏэ къымыӏоу къысщехышъ, машинэм редзы. Ащ лъыпытэу ежьыри псым зыхедзы. Сят сэӏо, къыхэкӏыжь сэкуо сэкӏи шъхьам, псы тхъурбэ. Икӏэдын цӏыкӏухэр зыгорэхэр тетхагъэу къыдырехьыжьэх. Сэ сэпхъуатэхэр къэсштэнэу сэ сыфай шъхьам ахэр шӏокӏодыжьых. Кӏэдын цӏыкӏухэм зи атемытхагъэу къэбзэ цӏыкӏухэр сӏэ къыкӏэнэжьых. Зи къызгурыӏуагъэп. Теущтэу сыкъэущыжьыгъ. Сыд шъуӏуа ащ фэӏуагъэр? Сшӏэрэп. Къэбар горэ зэхэпхынщтын, ы? Сшӏэрэп къэбарэу зэхэсхыщтыр. Мо уичашкэм сигъашъу. Тэрэзэу, тэрэзэу зэпырызгъэзагъэп. Эй. Плъэгъурэба? Мэгъы. Мэгъы, мэгъы. Тэрэзэу зэпыбгъэзэн фэягъ. Джа икъукӏэ. Ары, ары, мары къэбар горэ зэхэпхыщт. Гъогу гори сэлъэгъу. Чыжьэу къекӏы мы гъогур. Сшӏэрэп, мары гъогу кӏахьы. Кӏэлэ гори гъогум тет. Хэта непэ къебгъэблэгъагъэр уимэфэкӏ мафэ? Зи къезгъэблэгъагъэп, Рэщыдэ экзамен еты. Мары. Сыда джы узыкӏыдэхьащхэр, зи къезгъэблэгъагъэп сӏуагъ. Сыда джы къохъулӏагъэр? Илъэс тӏокӏыкӏэ узэкӏэӏэбэжьымэ, общежитием уимэфэкӏ мафэ щыхэдгъэунэфыкӏыщтыгъ. Къэошӏэжьа? Къэсэшӏэжьы. А мафэми о зи къебгъэблэгъагъэп. Экзамен хэптыщтыгъ. Щыӏэныгъэр гъэшӏэгъонэу зэхэлъ. А мафэм о экзамен хэптыщтыгъ, непэ уикӏалэ экзамен еты. Эй, Адыиф. Адэ, къэошӏэжьа а кӏэлакӏэу уадэжь къэкӏогъагъэр? Мурат ыцӏэу сыд ыцӏагъэр? Ары, Мурат. Къэсэшӏэжьы. Сыдэущтэу ар сэ сщыгъупшэна? Па, мы сыздэщыӏэр сыгу зэрэрихьырэр пшӏэгъагъои. Мыр чылэм зыкӏи фэдахэп. Гъэшӏэгъонэу щыпшӏэщтэу гъунэ мэзи иӏэп. Умышъхьах, сипшъашъ. Уянэ тхьамыкӏэ пщэ бэу уеджагъ, уилъэгъунэу кӏэхъопсыщтыгъэ. Осэт къысфишӏыжьыгъагъ. Ащ умышъхьах, сэ уезгъэджэщт. Кӏэлэегъаджэми ядэгъу, урокхэр блэмыгъэкӏых. Сыда пӏорэр, па? Апэрэ илъэс еджэгъухэр зэкӏэмэ анахь ӏоф. Ар зэрэкӏэпщырэм фэдэу адрэ илъэс еджэгъухэри кӏощтых. Неущи мары, апэрэ экзаменыр стыщт. Сэщтэ. Умыщт, сипшъашъ, умыщт. Зэкӏэри дэгъу хъущт. Сэ Тхьэм сыфелъэӏущт. Зы мазэкӏэ сэ ящэнэрэ курсы сыхъущт. Хэта мы унэм къыдисыр? Ы? Фатим ары, пап. Ар ятфэнэрэ курсым щеджэ, бзэхэр зэрегъашӏэх. Французскэм нэпэмыкӏэу ащ английскэри зэрегъашӏэ. Ошӏа, пап, зы мазэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, ӏэкӏыб къэрал хэкӏыхи апэрэу тикъалэ делегацие къэкӏогъагъ. Арти ахэмэ Фатимэ зэдзэкӏакӏо афагъэкӏуагъ. Насыпыгъэба ар? Насыпыгъ адэ. Адэ, тэдэ щыӏ ар? А къэкӏогъагъэхэр непэ мэкӏожьхэти, ыгъэкӏотэжьынхэу кӏуагъэ. Ы, адэ дэгъуба, дэгъу ари. А, мыдэ, мыдэ тщымыгъупшэзэ, мы ахъщэ тӏэкӏур къэсэгъэшӏых. Хьау, пап, сыфаеп. Стипендие къысатыгъакӏ. Сымыгъэщхба, сипшъашъ. Сэ егъашӏэм институт сызэрэщемыджагъэзэ, А о къыуатыгъэ ахъщэ тӏэкӏур тхьачэтэу къызэрехъулӏэ сшӏоигъоба сэ? Мощ сэ, мыгъэ мощ. Тхьауегъэпсэу. Ар, мыдэ, сэ тӏэкӏу арба. Мы къуаери Цуцэ къысигъахьыгъ. Тхьауегъэпсэу, Ма, сеӏо. мыхэри, мыщи зыгорэхэр илъхэр сахэм. Пап, ошӏа? Псыхъом зыдгъэпкӏынэу тыкӏо зыхъукӏэ ащ ихатэ тызэпырыкӏызэ тыкӏощтыгъ. Арти чы кӏыхьэшхо ыӏыгъэу ренэу тырифыжьэщтыгъэ. Ары джа дэдэр ар, Цуц. Тхьауегъэпсэу сфеӏощт. Дэгъу есӏожьын бо. Сыдыр ищыӏакӏа? Къепчъахь зэпыт, зэкӏэмэ афэгумэкӏы. Бэмышӏэ къакӏуи джэнчэс шӏуихыжьыгъ. Етӏанэ ошӏа? Къысэцӏэцӏэ зэпыт мафэ къэс. Сыд пай? Ашъыу. Ашъыу, ипшъэшъэгъумэ ащ гоу сыригъэпсэлъыхъо шӏоигъо шъхьамкӏэ. Ащ зи къикӏыщтэп. Сэ сэӏо зэпытба. Мо сипшъашъэ института къыухыгъ къэкӏожьмэ, дэзгъэкӏонышъ, хъорэлъф цӏыкӏу сиӏэ хъумэ, хэти сищыкӏэгъэжьэп. Пап, мары джани хьазыр. Хьазырмэ дэгъуба. Дэгъу, дэгъу, сипшъашъ. Тхьауегъэпсэу, Адыиф. Пап, сыд пай ацӏэкӏэ къысэджаха? Непэ япшъашъэмэ ащ фяджэжьхэрэп, ар адыгэ цӏэжъ дэд. А къызэджагъ ошӏэба, сипшъашъ? О Казахстан укъыщыхъугъ. Илъэсипшӏэ сэ сыдэсэу сащагъ Казахстан. Сыд пай? Сыд пай пай? Пшӏэрэп. О зэошхо сыхэтэу Берлин сынэсышъ, псаоу сыкъызэрэкӏожьыгъащтым. Зыгорэкӏэ тхьауегъэпсэу къыуаӏон фэягъэ, арти къысаӏуагъ тхьауегъэпсэу. Кӏо ар ӏофэп, сипшъашъ. Мыдэ уянэжъ иӏоф ары. Ар Казахстан тыщэм лъэшэу хэкужъым фэзэщтыгъэ. Пчыхьэрэ кушъэм уилъэу уигъэхъые зыхъукӏэ Адыет иорэд къыпфиӏозэптыщтыгъэ. Мэзэ такъэри къыхэлъэти. Ор си Адыет, шыкӏэлъэти ушъуеукӏ. Ор си Адыет. Пап, ошӏа? Апэрэу а орэдым титеатрэ сыщедэӏугъ, Кӏыкӏ Зулэ къыӏуагъ. Арти бо лъэшэу сигопагъ а цӏэри къызэрэсфаусыгъэр. Дэгъуба, сипшъашъ, бо дэгъу, дэгъу. Дагъэхъу. Къысфэгъоп, пап. Дагъэхъу. На главной площади Майкопа, носящий имя дорогого и любимого вождя Владимира Ильича Ленина. Идут сюда и стар, и млад, и русский, и адык, чтобы посоветоваться с Ильичом, выразить безграничную любовь к нему, воздать дань уважения и вечной признательности. Дагъэхъу. Си ары, пап. Чэщрэ седжэу сызэрэщысыр арыщтын сшъхьэ къэунэзыгъэу нэп. Одухъу, сипшъашъ. Мо экзаменхэр птэу чылэм къызыкӏожьы, ажей нахь щыкъабз, тыогугъузэ унэгушъхьэ плъыжь цӏыкӏу гъэпкӏыжьыщт. Ары щымыгугъэкӏ. Пап, чылэм сыда къэбарыкӏэу щыӏэхэр? Мыдэ къэбарышхо щыӏэп. Кӏо цӏыфхэр дэхэкӏае щыӏэх. Культурэм иунакӏэхэри къызэӏуахыгъ. Етӏуанэ а къыбдеджэтыгъэ пшъэжъыр кӏэгъэплъыжьэп сыгъашӏ. Хэта? А, зэ, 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 зэ. А, Замрэт. Джар дэкӏуагъ. Боукӏэмэ сэламышхо сфехыжь ыӏуагъ. Осэхыжьы, джа. Пап. Тэри институтым къэбар гъэшӏэгъонхэр щехъух. Ошӏа къыздеджэрэ пшъашъэ горэм шъхьэгъусэ имыӏэу сабый къыфэхъугъ. Кӏалэр кӏалэм пшъэжъыер ыщэжьынэу ыӏуи, ыӏуагъэу шъхьэм игущыӏэ ецӏыжьыгъ. Пшъэжъыер хэти едэӏугъэп, институтым комсомольскэ собрание фашӏы шъхьа. Пшъэжъыер хэти емыдэӏоу сабый цӏыкӏу къыгъэхъугъ. Тэрэзба шӏагъэ, пап? Так, так! Ащ фэдэ делагъэ къысэмыӏох. Къалэу якӏэ къызхэкӏэджахэр. Лӏыгъо сабый пфэхъун афэдэ мэхъуа? Олахьэ сӏэшъымкӏэ схьалэжьыеп. Сӏэшъымкӏэ схьалэни. Мыдэ, сабый къохьажьыгъ сэ сыкӏожьыщт. Мыгъэ къасӏо. Зыфэсакъыжь. Делашъэмэ апкӏэрыт. Къыбгурыӏуагъа? Сэ сежьэжьыгъ. Сэри узгъэкӏотэщт. Подружки Ну тогда ж так хотели. Последнее время приходилось уже. Къэкӏожьыгъа? Сыкъэкӏожьыгъ. Сидадэ бгъэкӏотэжьыгъа? Хьазырэу уиӏэ пшӏопшхыжьыгъ, ма. Ыуасэ осэтыжь. Сыда мыр? Валюта. Конфеткэ зыкӏоцӏылъырэ тхьапэмэ афэдэх. Тхьапш хъурэ? Сшӏэрэп. Бэ мэхъу. Фатим, сыдигъо удэкӏощта? Сыдигъо сыкӏожьыт? Сыда пӏорэ? Сыдигъо удэкӏожьыщт сэӏо? Зи къыбгурыӏорэба? Сыдэу усабыя о джыри? Мыхэр огукӏэ къысфэшӏ. Узэкӏокӏыгъа? Мырадиев, Фатимэ уас. Сызэребэугъэри мары. Ар къызэречъэкӏыгъэри мары. Къысиӏуагъэр шӏошъ мары. Джары сэ уасэу къысфашӏыжьыгъэр. Учэщт. Гощэгъэшӏуагъор сиунэ уисыщт ыӏотыгъ. Хьайуан. Бзылъфыгъэ бгъэделэнэу фаемэ гъэделэба. Сыд пае бгъэгугъэщта? Сикӏасэу Фатим, сишӏулъэгъу. Сэ унагъуи сабый сиӏ. Тызэгъусэн тлъэкӏыщтэп, ушӏэрэп сыкъэпшӏэжьырэп. Сызщыгъэгъупшэжь. Таксим зитӏысхьажьыщтым къысӏэкӏилъхьи къысиӏуагъ. Едж ыӏуагъ узнэсыжькӏэ. Оркӏэ къэбар гъэшӏэгъон къипхыщт. Къисхыгъэба адэ? Сфэдэкӏыжьына? Фатим, умыгъ. сыхэсэу къэбархэр сфиӏуатэщтыгъэх. Етӏанэ а нэфынэм чэщ хьампӏырэшъо цӏыкӏухэр къекӏущтыгъэх. Уегупшысэу къыхэкӏыгъа сыд пай мы нэфынэм екӏухэрэ? М? Фатим. Сыд пай? Ахэри цӏыфым фэдэх. Дахэм екӏухэшъ, етӏанэ а дахэм ебэныжьых. Умыгъ, Фатим. Фатим. Кӏо хъугъэ. О бащэу ошӏэ, синэф. Бащэрэ библиотекэм очъэ. Сыда, Адыиф, тиӏанэ тетхэр? Непэ сятэ къэкӏогъагъ. Непэ сыкъызщыхъугъэ маф. Зэрэхъурэмкӏэ непэ тимэфэкӏ, ара? Зы мафэ мэфитӏу иӏэу къысапӏо хъунеба? Сыд къыостыщт? Адыиф, сыпфэгушӏо. Тхьауегъэпсэу. Шӏухьафтыныр чӏыфэ ттелъ. Тхьапш ухъура? Тӏокӏы. Хьакӏэхэр тиӏэщтха? Хьау, зыми сыкъеджагъэп, неущ экзамен сиӏ. Адэ Ленинград дэс уилетчик Мурат? Ары. Ащ неущымкӏэ иӏ. Афэдэ мэхъуа? ӏанэ къэгъэхьазыр. Тызэшъон уиӏа? Хьау. Уиӏэп. Сыуимыӏагъэмэ, пшӏэщтгъагъэри сшӏэрэп. Мо къакӏо. Къэубыт. Сыд осӏон? Илъэс тӏокӏ. Си Тхьэ закъу, сыдэу псынкӏэу уахътэ чъэрэ? Таксим ит счетчикым фэд. Сэ къэсэшӏэжьы тыцӏыкӏужъыеу тигъунэгъу кӏалэмрэ сэрэ чэтжъые дгъэбыбыщт тӏуи ыуж тихьагъ. Сшӏогонахьыщтыгъэ, тамэхэ иӏэу лъакъокӏэ егъашӏэм чӏыгум тетынэу къызэрикӏырэр. Тамэхэ дгъэбыбыщт тэӏошъ, дэтэдзые къытшӏуефэхыжьы. Дэтэдзые къытшӏуефэхыжьы. Второй спектакль, знаешь? Джащтэу тыцӏыкӏу зыхъукӏэ, ахэмэ тапылъ, ахэр тэгъашӏох. Етӏанэ ин тызыхъукӏэ ашъхьэхэр Чабэмкӏэ тэгъазэшъ, бисимлахь тэӏошъ, чэщи псы ядгъэшӏынэу шӏуятэгъэпсых. Сыд къасӏорэр? Сэ къосӏонэу сызфад. Тидунэе ӏэежъ шӏоеу къытехъорэ зэкӏэ къыпнэмысэу, птамэмэ лъагэу лъагэу уаӏэтэу уахьызэ, уигъашӏэ къэпхьын. Амин. Зэнкӏабзэу ехыгъ. Зыдэгущыӏэни зыми етымыгъашӏэу иӏоф зэшӏуедгъэхыщт. Ар пфэшӏэщта? Узэкӏокӏыгъэн фае о зы нэбгырэм. Хъулъфыгъэхэр жьыбгъэм фэдэх. Къыпхэбгэнэу уагъэунэзырэм кӏатхъужьыщт. Сэ къысэдэӏу нахь, Адик. Сэ къысэдэӏуи нахьышӏу сӏуагъэ. Сэри ощ сыфэдагъ. Къысаӏорэр зэкӏэ сшӏошъы хъугъэп. Ащ пае нахь насыпышӏуи сыхъугъэп. Илъэс пшӏыкӏубл сыныбжьэу выпускной вечерым силӏ сыхитыгъукӏи сихьыгъ. Сэ илъэс пшӏыкӏубл сыныбжьыгъ ежь щэкӏырэ тӏурэ. Сэ сырищыкӏэгъап ошӏа? Унэӏут ищыкӏэгъагъэп. Иныбджэгъу иунэ сырашӏахьи, тӏысыгъэп ӏофы дэгъоу зэрэзэпыфагъэм пай ешъонхэу. Етӏанэ дэгъоу зыхэшъуахьхэм, шъхьадж зыголъыгъэ бзылъфыгъэр агу къагъэкӏыжьэу ежагъэх. Хьайуаных. Тэ ахэмэ тызэрящыкӏагъэр ӏоф афатшӏэмэ тафэлъфэнэу, тафалъфэмэ ӏоф афэтшӏэнэу ары. Сэ стхьакӏумэ школьный вальсыр ит. Ежьхэр зыголъыгъэ бзылъфыгъэмэ ацӏэхэр къаӏоу щысых. Чэщ зэкъом шъхьаныгъупчъэмкӏэ сикӏыжьи, тадэжьи сыкӏожьыгъ. Тянэ сипшъашъ ыӏуагъ, Зягъэзэгъ, узэрахьыгъэ зэкӏэмэ ашӏэ хьайнапэ тымышӏ. Етӏанэ сыд? Етӏанэ джэгу тфашӏыгъ. Сабый шъо хэфагъ. Ошӏа, ыджы нэси сшӏошъы хъурэп сэ. Хъулъфыгъэу шӏу умылъэгъурэм сабый къыфэплъфын плъэкӏынэу. Джащ пай сабыеу шъо хэлъи сфэмылъэгъу сыхъугъ. Ау зы мафэ горэм сабыеу шъо хэлъым зыкъигъэсысыгъ. Джащ лъыпытэу цӏыфэу дунаим тетыр зэкӏэ шӏу слъэгъоу, зэкӏэмэ сафэгушӏоу сыхъугъ. Силӏ гушӏуагъо дэзгощын сӏуи, шхын тӏэкӏу зэхэзыугъуае фермэм сичъагъ. Сыдэущтэу къыпэгъокӏыгъ адэ? Сыдэущтэу къыспэгъокӏын? Бзылъфыгъэ дахэ горэм голъэу къыспэгъокӏыгъ. Сабыеу шъо хэлъыри шӏокӏодыжьыгъ. Лӏым сыкъыбгъодэкӏыжьи институтым къакӏуи сыкъычӏэхьагъ. Адрэ зэкӏэ ошӏэ. Хэта шӏо къысфэкӏуагъ? Сэ зыми сыкъеджагъэп. Ащмэ ӏутхыщтэп тумыплъхьажь. Зэгоси. Ну-ка, зэӏусэ. Хэта шъуиязэу адишъорэр? Сэри джаущтэу сыгугъагъ. Мыр сишӏухьафтын сыфэгушӏо сэ синасып. Уащыгъум, Фатим, арыба? Ар зэхэпхыгъэ етӏанэ сыд? Етӏанэ шхыныр ӏанэм тет, сэ сыхьазырыпс, стаканхэр арых. Оджагъэ щыӏэпышъ зырегъэшъотыкӏы. Дысэу къэмыгущыӏ пӏощтым. Сукъырагъэблагъ, сынезгъэблагъэри мощ дэу къэсыщт. щылъэкӏуадэ синыбджэгъу сибедэу ратырэ мэчэты. Муратэ къэкӏуагъ. Къэкӏуагъ. О! Налщык оренэу зыгорэхэр зэхимыхьащтых. Пшъашъэхэр бгъэщтахэм арба? Мырэ сэ тызэныбджэгъукӏэ зы къалэм тыщызэдеджэ. Аузэ, Фатима, институт зырызмэ тачӏэс. Мыр летчик хъущт сыводопроводчик. Угу рихьырэм зы вакъэ ешъущт, уримыхьырэм зыпари ешъущт. Адыгэ, сыпфэраз. Тхьауегъэпсэу, ау телеграммэ къэптыгъэми хъущтыгъэ. Адыгэ къысфэӏо зэра зилажьэр. Сыкъызехьажьым мы дэхэжъыр щыс. Тхылъмэ ахэтэу езбырэу зыгорэхэр зэрегъашӏэх, тызекӏуалӏи. Къэошӏэжьа шъуӏуа? Лётэ, летчик хъущтмэ ариӏуагъэх. Суха теория, мой друг. Адрева жизнь ренэу шхъонтӏэщт Арышъ, Адев, ощ пай, уящтэу удэхэ зэпытэу, тыбгъэгушӏоу къытхэтыным фэшӏ. Къэсӏуагъэри хъохъу дах темышъоу хъущтэп. Амин. Еу! Джы, пшъашъэхэр къэшъуӏуат. Периферием дэсмэ сыд шъукъэбар сшӏы. Хьалыгъугъэ дэш, дэш. Къэлэшхомэ къарыкӏэмэ зы гущыӏэ ӏуш горэ къытаӏонба тэӏо сышъуар. Нэӏуасэ зэфэхъурабзэу тызэшӏонагъэщтмэ Зэгъашӏэ, Фатимэ зэ пӏапэ дэмылъ нахь зэплъэкӏыгъэу уимыгъафэ къышхыкӏыщт. Ащ фэдэхэр сэ сыгу рихьыхэрэп. Сэ ащ фэдэ миным сыгу рихьы. Так, зэхэшъоха? Хъунэу щытмэ хъохъу горэ къасӏо къысфэшӏо. Еу. Тэ шъошӏа летчикхэм тикӏас. О, чӏыгум зыседэдзыкӏыни ошъогум тыдэбые. Ар ти бэмышӏэу тренировкэхэр тиӏах. Тхъагъоу ошӏа тыгъэмрэ оррэ узэгъус, уачӏэгъу ошъуапщэхэр щызэрехьэх. Умышӏэрэмэ псыхъо горэ ухэсэу зычӏэуагъэу сызэрэдунай пщэгъоу. Узэкӏокӏыгъэ зыгъэшъу дахэу быбызэу къефэкӏо шкъуакӏоу узэхэтагъ. Мо къезгъэжьа къэсэгъотахэр тамышӏагъа. Ау шъошӏа самолетым гъэсын тыкъэдэупщы. Икӏэрэкӏэу чӏыгум тыкъытесхьажьын фае мэхъу. О кӏочӏэ тӏэкӏу зэдгъэгъоти, джыри зэддэблыежь. Арышъ, пшъашъэхэр, шъоры тэ тичӏыгур. Шъоры тэ кӏуачӏэ къытэзырэ, арышъ, шъощ пай сэӏо. Тхьашъуегъэпсэу. А гущыӏэ дахэхэр Ленинград щызэжъугъэшӏагъэх. Адэ. Э, ар пэчконку Хьалыгъугъэ щэхъу зити. Джы, Алло. тыгъэжьэщт. Пардон, Мурат. О, фиты сышъ, ӏаби псы къыдэшъонэу. Налбый. Зыгъо зыгъо ем къысфэмышӏагъэ, Фатимэ щыс, бамэ къыдаш фэмимыгъу ар омыгъо. Къысфэгъэхъу. Фатима! Укъыздэмышъонэу пӏоми сыгу хэлъынэу бэгъот тыгъашъ. Тыгъэгъашъ. Телеграммэ къэптыгъэми хъущтыгъэ, сыожэгъащ. Дауэ зэдэпщӏэлӏэщта, а? Ау неущымкӏэ экзаменхэр иӏэба? Ахэм сафэхьазыр О сыдэу, озэгъу, озэгъу. Сэщ паем, пчыхьэ дахэм паем шӏу зэрэлъэгъурэ нэмыкӏмэ. Сыд фэе хъохъугъэ? Адыев. Сэ зыгорэу уасэ шӏоигъу осӏощтми бо мэхьаншхои ащ фэшӏкӏэ сэ ми сыкъэкӏуагъ. Адэ, симэфэкӏ пай укъэкӏуагъ шӏошӏы. Ори арэу. Мы ӏэлъыныр ощ пай. Сыдэу даха. Мыр тянэжъ ыӏэ илъыгъ. Ащ ыужы тян, ау ар ӏофэп. Адыиф, сэ шъао къысэптынэу сыфай. Пшъэшъэжъыемэ? Пшъэжъые арэу, апэрэ оры шъао, э? Ало, тӏэкӏу зыгъэпсэф-щэ. Муратрэ Адыифрэ бэшӏагъэу зэӏукӏэх. Сэ сыриныбджэгъу шъыпкъ етӏани сыпарэп. Сыда? Адыиф тӏэкӏу угу рихьыгъа? Хьау, моу зыкъыуигъаштэу зыгорэ хэлъ. Угу къемыгъау, гъэшӏэгъонэу угъэпсыгъ. Сэ укъыздашъо, Адыиф, Адыиф. Ащ сибзыужъый. Синыбджэгъу зыфэгумэкӏына, зи емыкӏу хэлъэп. Ащ узэрыфай. Мурат, Адыиф, моу шъукъакӏожь зэ. Тешъот. Кӏо, ащ сэ щытмэ, тешъот. Авад, сыда пӏомэ пщыт тызешъон. Так. Шъуфаемэ шъушӏошъы жъугъэхъу, шъуфаемэ шъушӏошъы шъумыгъэхъу, ау непэ тикъалэ хъугъэ-шӏэгъэшхо горэ къыдэхъухьагъ. Зэныбджэгъухэу Адыифрэ. Муратрэ. Къагъэшӏэщтым къэшъо дахэм хэтхэу зы пӏэшъхьагъ зэдагощыгъ. Хъугъэ-шӏэгъэ зэдащ. Сыдэу шъуфэлата? Джэгун сыдигъуа? Кӏо сэ къызэрэсшӏошӏырэмкӏэ бжыхьэр ары. Сыда пӏомэ экзаменхэр тыхэнщт, ахэр тӏэкӏу-тӏэкӏоу Мы еджэным зэ ужышъукӏ. Адэ, зэмыгъэкӏокӏ цӏыфхэу. Фатима, Налбый, зэхэшъоха? Сиджэгу шъуитӏурэ анахь хьэкӏэ лъапӏэ дэт. Ары зыщыжъумыгъэпщи, зыкъэшъумыгъэукӏытэжь. Так, кӏо сыд синыбджэгъу къосӏощтыр, къыхэпхыгъэр пшъэшъэ дах, пшъэшъэ дэгъу. Сыфэгушӏо ыкӏи сыохъуапсэджэ. Кӏо, Адыиф, сэри Муратэ синыбджэгъу къодыеп, ныбджэгъум нахьи нахь лъэпӏэжь. Сэ ар къысахьылъэкӏыщтэп, ара? Кӏо, любовыр мэшӏошхошъ. Сэ шъуфэгушӏо, тэ шъупсау шъузэтхъэнэу ары. Арышъ, еу, Адыиф, оуей. Хъяркӏэ, кӏэлэ зикъэмыщэ тхыгъэ уахътэр. Сэ сизакъоу лӏы шъыпкъэу сыкъэнэщт. Лӏы шъыпкъэ щыӏэжьа джы? Фатимэ. А синэфын щы, нэбгыритӏу мы чӏыпӏэм щыт. Шъыпкъэныгъэ зыхэлъ лӏитӏу. Зэ сэлъэгъу, етӏанэ. Налбый, хэта джы уилӏыгъэ иджэнджэшыжьыр? Ау щыӏ ащ фэдэ. Ары сэ зэрэхъулъфыгъэ шъыпкъэр къагурызгъэӏощт. Мары, мы сэжъые ренэу зыдэсӏыгъ. Сэри сыбзэкӏокӏа? Лӏыгъэ зэрэпхэмылъыр ары ащ къигъэлъагъорэр. Тэ щыплъэгъугъа о лӏы шъыпкъэм жэжъые къызырилъэшъокӏэу? Мы къэхьпэжъыр Джыдэдэм ары зэкӏэми зэхаф. зэхахэу сэ узфэе шъыпкъэр къыпфэсшӏыщт, ау ащ пае зэу къысэбэущтэу къезэгъ. Щыгъэт, Фатим. Шъуикӏэлэцӏыкӏу джэгу жъугъэуцущта? Сыкъезэгъы. Уилӏыгъэ о къэбгъэлъэгъощтмэ, тэра емыкӏущтыр? Мо къакӏуи зэ къысэкӏуалӏ. Плъэ о джы. Олъэгъуа кран псыгъо кӏахь цӏыкӏу горэ щыт. Сэлъэгъу. Адай лампочкэ цӏыкӏужъые горэ къыщэнэфы, олъэгъуа? Сэлъэгъу. Ары къинышхо зэмыгъэлъэгъу, мэкӏэ-макӏэу удэкӏуаеу лампочкэ къыпиӏонтӏыкӏыгъамэ дэгъугъэба. Уилӏыгъэ зынэсыр теплъыни. Хьау, укъэщтамэ егъэзыгъэ ӏоф хэлъэп. Шъукъызащ зэ джыдэд. Е-е, къэуцу зэ. ӏухыжь. Къысфэжъугъ. Фатимэ, пэшӏорыгъэшъэу ӏупшӏэмэ яӏэшӏугъэ зэхэсэшӏэ. Сэ мо сыкӏони къэзгъэуцут нахь, бащэр ишъоу зыдэлаго. Хьау, Мурат, сыолъэӏу, мары къэкӏожьыщт. Зэхэоха, бащэр ишъоу зыдэлаго ӏэкӏэшӏэтэу! Мурат! Мурат! Зэрешъуагъэр плъэгъурэба мыхэр, сыд зыкӏэбгъэкӏуагъэр? Жэкӏэ! Ухэкраным фыдэкӏоенэу лампочкэ хаӏордыжьы пшӏошӏа? Къахьын лампочкэ. Коридор горэм къырахынышъ. Ащ фэдэ пчъагъэ слъэгъугъэ сэ. Аӏорэр бэ дэдэу ашӏэрэр макӏэу. Зыгъэӏас. Сабый пшъо зэрэхэлъыр зыщымыгъэгъупш. Мураты епӏуагъа? Сыда? Игъо сифагъэп. Сыдэу унасыпышӏуа, Сабый цӏыкӏур къызыпфэхъукӏэ, кӏэдзын цӏыкӏухэр хэбгыкӏэу, чэщырэ уимыгъэчъыеу, къинэу тхъэгъо дэдэн фае. Аба? Сэрэп арын фаер. Тӏэкӏу шӏэмэ къэпшӏэщта? Зэхэоха? Мурадэ цӏыф ыукӏыгъ, укӏыгъа? Сыд мыщ къыщышӏыгъэр? Ар оры, оры дэхэ зилажьэ къыпӏуа, оры! Сэ мы лампочкэ мыгъом пае зэпщаефэ нэс Мурадэ кӏэлэшъуагъэ къыщыхьагъ. Зэзаор рагъэжьагъ. Сыкъызэхыжьым хъущтыр хъугъах. Скорэ помощри, милициери. Мураты тыдэ щыӏа? Ӏуащыгъ. Скорэра? Милицие! О тыдэ укӏора? Сыкӏожьыщт. Икъу сэ сшхыгъэри сшъугъэри, сэ сэкӏожьы. Ау дэхэтымэ къакӏозэ, орэ сэ ӏуагъэ зэдытэгъашӏэ. Сышъоуэп ыкӏи шъусэо къыбгурыӏуагъа? Институтым зэхафэу пылъыщтхэп, сышӏафыщт къыбгурыӏуагъа? Сыд пае моущтэу къысэпща? Сыкъэбзэ-лъабз, ма! Уилампочкэ мыгъори ма, шӏагъэ къыкӏэжьыгъэ, ма, штэ! Къэуцу зэ! Мо къысэкӏуалӏ. Мо къысэкӏуалӏ сэу. Лъэ. Олъэгъуа? Лампочкэ къэнэфы. Олъэгъуа? Тэрэз зэсӏогъагъэр. Краным удэкӏоягъэп. Лампочкэри къипӏортыкӏыгъэп. Къаӏо. Хэт цӏыфы зыукӏыгъэр? Мурата хьауми ора? Къаӏо! Ары, Мурат. Къэсэшӏэжьы. Сыдэущтэу ар сэ сщыгъупшэн? Илъэс тхьапша тыралъхьагъа ащ цӏыф зэриукӏыгъэм пае? Илъэсипшӏ нахьыбэнкӏи хъун, хэта къэзышӏэжьырэр? Бэба тешӏагъэр. Адэ ащ зи фэптхыгъагъэба? Сыд фэстхын? Сигъашӏэ зэпырыгъэзагъэ хъугъэ. Сызэрэдэкӏуагъ фэптхынэу сыолъэӏугъагъэба сэ? Хъугъэ шъыу, хъугъэ ущыгубж. Фэстхыгъагъ. Уилъэӏу згъэцэкӏэгъагъ. Адыиф. Адэ ар зыкӏи плъэгъунэу угу къэкӏыщтыгъэба? Сыд ӏо фаеми, уикӏалэ ят. Тэ щыӏэщ шӏу зэрэлъэгъущтыгъэ пшъашъэмрэ шъаомрэ. Хъугъагъэ мыхъугъагъэ, тэр-тэрэу къэтыугупшысыгъагъа, гъашӏэр гъэшӏэгъонэу зэхэлъ. Кӏо, хьакӏэхэр къегъэблагъэх. Сыд хьакӏа? Ар Налбый къэкӏожьыгъэн фае. Кӏо, кӏо. Кӏот! Сикӏасэу Адыиф. Непэ уимэфэкӏ лъэшэу сыфэягъ о бгъэшӏагъоу, уемыжэгъахэу зы дэхэ горэ пфэтшӏэнэу. Сыд фэдэу? Арба сымышӏэрэр. Цӏыфымкӏи гъэшӏэгъожьыр мэкӏэ дэд. Мо игу нэсэу щыгушӏукӏынэу зыгорэ фапшӏэ шӏоигъо шъхьае. Бэрэ сегупшысагъ. Тӏыс. Пшӏэрэп къыздэхъугъэми. Мыр къэзыӏорэ кӏыжьзу. Къэпшӏагъ. Радиом зыгорэм къытетхагъ. Угу рехьа? Къытебгъэфагъ, къытебгъэфагъ. Плъэгъурэба къызэрыхъугъэр? Кӏо, хъо, Фатим. Джыдэдэм къэткӏущт. Кӏо, хъо шъыу. Фатимэрэ сэрэ тиныбжьыкӏэгъу тыгу къэдгъэкӏыжьзэ тыщысыгъ. О-о, джыри шъуныбжьыкӏэба, зэкӏэми шъуякӏас. Ары, ары. Рэщыдэ иса? Хьау, экзамен еты джыри къэкӏожьыгъэп. Кӏо, хъугъэ, ащыгъум тежэнэп. Ар тебгъэблагъэба? Ащ хьасэ джыри зыхьазырэп. Кӏо, зыгъэфаб. Кӏо, маз къэкӏощт сэ, шъукъысаж. Дэгъу, дэгъу, кӏо, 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 кӏо. Тэ уипшъэшъэгъурэ сэры тыгущыӏэщт. Ау. Сыда къэсӏощтыр? Сыд пае непэ ӏофым ущымыӏагъ? Сыда къэхъугъэр? Дунаир къутэжьыгъа, хьауми уифирмэ зэхэтэкъуагъа? Уишъхьэгъусэ имэфэкӏ зыфэзгъэхьазырыгъ. Сэри сшъхьэ сыпылъыжьын сыфитба цӏыф фэдэу? О пшъхьэ упымылъыжьэу сыдигъо къызхэкӏыгъэр? Сыпшъыгъ. Чэщи мафи уиунагъо сыфэлажьэ, мылъку фэсэшӏы. Ой, зыфэошӏыжьы. Секретарь ӏэнатӏэр зэмыпэсэу чӏэудзыжьыгъ. Сэ гуадзэ зыкъысфэпшӏэу джы сыкъэошӏэ. Хьау, сидэхэкӏай, джы пкӏэнтӏэпсыр къыочъэхэу ӏоф пшӏэн фае, непэ ӏофшӏэн ущыӏэн фаягъэ. Сыда къэхъугъапэ сэ? Налоговый инспекцием къэкӏыгъагъэх. Армэ сыд? Зыгорэ тфэтхагъ. Спиртыр къыщытщэфыгъэм кӏэупчӏагъэх. Лыпэм тауплъэкӏунэу джыри къэкӏощтых. Ай! Непэ сидэхэкӏай, бэрскэшху ныӏэп. Плъыфэм ӏофшӏэ сыкъыдэкӏыжьмэ, а ӏофи зыгорэу щызэхэтфын. Сыдэу сыегъэзыгъащ. Парикмахерскэм мэфэ ныкъорэ сычӏагъэлӏагъэп. Массаж, макияж, ӏэбжъэнэ-лъэбжъанэхэр язгъэлагъэх, умджы кукуум фэдэу ӏоты, ӏоты, ӏоты. Зэ ужыкӏба мы емынэм ыхьын ӏофым зэ. А сыда къэхъугъапэр? Тыонэзын тфимытыжьэу. Щэджэгъо шхэгъум икабинет. Э! Кабинет, кабинет ӏоу. Тэ кабинетэп джыдэм тызэрысыр. Ары, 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 тщыгъупшэжьыгъ. Мыр о уиун, уидэхэ сурэтэу Адыиф зэрыпшӏахьыгъэ пытапӏэм тис. Тэ ащ едгъашӏэ хъущтэп зэхэтлъашъорэба? Щыӏэныгъэр боу жъалымэу зэхэлъ. Уишъхьэгъусэ дахэщэ къыумылъэгъоу хьамчӏэшъо цӏыкӏум фэдэ дунаим тет. Ар щэкӏэ гъэпкӏыгъэм фэд. Къэухъумэн, бгъэшӏон. Узэрэдель. Уишъуз еӏуатэба, кӏэлэ пчъагъэ оркӏэ зэрэзгъэкӏодыжьыгъэр. Сыфэмыягъэу себгъэзызэ, щэджэгъо шхэгъум тхьапшрэ уикабинет сыфэмыягъ. Лӏо мы хьапстэукӏэ илъэс тӏокӏым орба тшъхьэ сэзгъэупсыжьыгъэр. Тхьапшэ осӏуагъа сауж уикӏыжьынэу, тхьапшэ сыулъэӏугъа? Тшъхьэ сыфимытыжь сыпшӏэу щыӏакӏэ къысэптыжьырэп. Остыщтэп ыкӏи. Сэры узиер. Силъфыгъэ Зарэ яти оры. Зыми уестыщтэп. Уипшъэшъэгъу дэзгощыжьэу сыгу. Икъунба, сыда ащ гъэшӏэгъонэу къыпщишӏагъэр? Сэ пшъашъэ къыпфэслъфыгъ. А? Тэ джы дунаим сытемылъэгъожьы мыхъоу зыкъысфэошӏы. Ау ар шъыпкъэп. Джары шӏулъэгъуныгъэ зыфаӏорэр. Мо къакӏо зэ. Уфаем сытхьал. Сыукӏ. Тхьапстэукӏ. Тхьапшэ осӏуагъ! Тиунэ щыхъущтэп, щыхъущтэп тӏозэ. Кӏо, чъэ. Уинэфынэ еупс, ыгу хэмыгъэкӏ. Телъ. Шъыпкъагъэ зыхэлъ шӏулъэгъуныгъэм пае. Ора? Тыдэ укъэзыгъа? Ошъогум сыкъефэхыгъ. Зыкъысфэмышӏ. Адыиф иса? Мыр ащ иунэба? Ары, иун. Еплъ ащ ищыӏакӏэ хъугъэ. Тхьамыкӏахэр! Непэ имэфэкӏ. Сэшӏэ. Сыкъызфэкӏуагъэр джары. Шъукъысэжагъэп, арыба? Шъукъысэжагъахэ. Зыкъямыгъэлъэгъупэжь. Уашъом къефэхыгъ. Илъэс тӏокӏ тешӏэжьыгъ. Ори боу зэблэхъугъ ежьыри нэмыкӏ шъыпкъэ хъугъэ. Унагъо иӏ, шъхьэгъусэ, сабый. Сыда узщыгугъэу къысфэкӏуагъэр мыщ? Зыкъямыгъэлъэгъу, зыкъямыгъэлъэгъу кӏожь. Узтетыгъэ дэдэм джыри утет. Бзэджагъэу угу илъыгъэми къыкӏичыгъэп. Уишэн умыхъожьыныр шэпхъэ дэгъуа? Делагъэуи мэхъу. Сыда мыщ щыпшӏэрэр? Сэ мы унагъом сыряныбджэгъу. Арышъ, сафэгумэкӏы. Ара? Ары. Дауэ, унагъо уисба? Шъхьэгъусэ уиӏэба? Сиӏэп. Джырэкӏэ сиӏэп. Ара? Ары. Ошӏа, сэри джырэкӏэ сиӏэп. Илъэс тӏокӏыр тигъашӏэ щымыщымэ. Э? Фатих? Э. Тиныбжьыкӏэгъу пае бзэ горэ тэгъэӏэ. Шӏулъэгъур, къэбзагъэр, зэфагъэр, ныбджэгъугъэр пшӏошъ хъу, ахэмэ тафэшъыпкъэу тызщытыгъэ уахътэм фэшӏ. Ныбжьыкӏэгъум гъунэ имыӏахэу къытщыхъущтыгъэ. Уасэ фэтымызэ тӏэкӏэкӏыгъ, хэти тӏэкӏэкӏыгъ, ау зыгорэхэджи тыгу хэлъ. Къэпӏонкӏэ делагъэу зыгорэхэджи тшӏошъы мэхъу. Джа тигукъэо делагъэхэр къыдэхъунхэм фэшӏ, си Фатих. Дэгъу. Джа делагъэмэ, о уиделагъэмэ апае. Опсэу. Сыд уфаеми, Ищыгъынхэр зэтелъхьажьых. Скъокӏыжьынэу ягу кӏори, зэхэпхыгъэ зэкӏэ пцӏы ори. Ау зэкӏэ шъыпкъэ. Мурат. А дэдэр ары. Шӏагъэ. Шӏагъэ сэ зыгорэм укъызэрэхэкӏыжьыщтыр. Ау непэ. Сыд непэ? Непэ уишъхьэгъусэ имэфэкӏба? Ар сишъхьэгъусэ. Сэ сишъхьэгъус. Ащ сыд ухэт? Зыӏуегъэхыгъоджагъ щыӏэп. Ащ деухэу. Сиегъэблэгъэ тхылъ. Хэта уезгъэблэгъа? Адыиф? Игъо шъыпкъэ тигъофагъ. Мы къызэрыкӏожьыщтэу пшӏэщтыгъэ. Джы къызгурыӏуагъ. Илъэс пчъагъэу мыщ уежагъ. Адыиф, сикӏалэ тэдэ щыӏ? Сэ ащ сыкъылъыкӏуагъ. Хъущтыр хъугъахэ, ау кӏалэ зэрэсиӏэр сыда къысфэмытхыгъа? Ар сэ сишъау. Сишъау ар! Егъуба сыдэу щыт? Адыиф! Сауж шъуикӏ. Гъэшӏэгъон хъугъэ. Зэ мы пцӏыр тыхэжъугъэкӏыжь. Зэгъэуцу! Умыгуӏ. Сэ ренэу сыщэзэ непэрэ мафэм сежагъ. Ау сыдми тэ непэ Тхьэм тызэрихьылӏагъэп. О рэхьатэу зэхэтэжъугъэф. Зэхэтэжъугъэф. Илъэс пшӏыкӏублэп нахь тэ тигъашӏэхэр зэхэлъэхъагъэх. Ар зэхэпхыжьын ау сыдми ӏэшӏэхэп. Зэхэтэжъугъэф. Илъэс тӏокӏиджэ узэкӏэӏэбэжьмэ, оррэ сэррэ Ленинград тыкъикӏи, шӏу дэдэ слъэгъурэ пшъашъэм дэжь имэфэкӏ хэдгъэунэфыкӏынэу тыкъызыкӏогъэ пчыхьэм къыщедгъэжьэщт. Шъо непэ къышъухэхъуахьыгъэр сэ сшӏэрэп, ау джыдэдэм мыщ къыщыхъущтыр шъорджэ гъэшӏэгъон дэдэнкӏэ мэхъу. Етэгъажьа, Фатим? Э? Постой, паровоз, не стучите колеса. Есть время взглянуть судьбе в глаза. Я к маменьке родной с последним приветом Силэшӏэ закъо хьэмэ ашхыжьыгъ. Хьапсэдэсмэ ятеатрэ къызэӏупхынэу укъэкӏуагъа мыщ? Тӏыс! Тӏыс! Илъэс тӏокӏиджэ узэкӏэӏэбэжьмэ спектаклэ щызгъэуцугъа мыщ оры. Къэошӏэжьа? Ар етэгъажьэ. Ошъогур зигугъапӏэу, курсантэу, летнэ училищэм щеджэрэ кӏэлэ ныбжьыкӏэр шӏу ылъэгъурэ пшъашъэм елъэӏу къыдэкӏонэу. Муратрэ Адыифрэ зэгурэӏох къагъэшӏэщтым къэшъо дахэ къызэдашӏызэ ягъашӏэ ахьынэу. Къызэдешӏ, къызэдешӏ. Етӏанэ кӏэлэжъыр обзэгъукӏэ зиуахьэу Сыбыр ит. Ары итӏан. Шӏу зэрилъэгъурэр къыушыхьатэу лӏэкъо ӏэлъыныр ӏэужэу зэритыгъэ пшъашъэр Ара, Адыиф, ӏэлъыныр пӏэ илъа джы? Илъэп. ӏэлъыныр зэритыгъэ пшъашъэр ащ фэдизым иныбджэгъу къыдешӏэ. Тхьауегъэпсэу, синыбджэгъу. Тхьауегъэпсэу. Икъугъ. Сэ сэкӏожьы. Эй, эй, бащэ къэсэӏо къысфэжъугъэгъу. Тхьэм пай къысфэжъугъэгъу, Тхьэм пай къысфэжъугъэгъу, ау зисуд ашӏырэ кӏалэм илъэсыбэрэ ыжэ зэтепӏуагъэ зэрэщысыгъэ народнэ заседательмэ къагурыӏонэу сыфай ныӏэп сэ. Ары щэӏагъэу къызхэгъаф. Уигъашӏэ зэрэзэпымыфагъэм пай зыгорэм бгъэпщыныжьынэу игъашӏэм укӏэхъопсыщтыгъэшъ, къыбдэхъугъэкӏэ лъытэ. Бгъэпщынагъ. Лампочкэр! Лампочкэр къыхьынэу кӏэлэ ешъуагъэр бгъакӏуи, ащ ыужы игъашӏэ зэпырыгъэзагъэ хъугъэ. ӏофым лъы къыхэхьагъ. Сыдэущтэу? Сыд пай? Нысэщэ джэгум хэтыным ычӏыпӏэкӏэ кӏалэр лагерым дэфагъ. Сэрэп ар зыукӏыгъэ Адыиф. Тикӏалэ ыцӏэкӏэ тхьэ сэӏо, сэрэп. Адэ хэт? Ар мыщ еупчӏ. Уишъхьэгъусэ дах. Еу! Зэхэпхынэу фэящ. Къаӏо. Умыукӏыт. Сыбдеӏэна? Ищыкӏагъэп. Сэры. Сэры зыукӏыгъэр. О джары шъозгъэӏонэу сызыфэягъэ закъор. Хэты упчӏэ иӏ? Адэ, сыд пае зыбгъэбылъыжьыгъагъа? Сыщынагъ. Сыкъэщынэжьыгъ. Къытщышӏыгъэр сымышӏэу тхьамыкӏагъо щынагъо къызэлъиштэгъагъ. Оры, оры адэ, сыд пае уимылажьэ зытеплъхьажьыгъа? Сэри? Сэ мыщ ыцӏэ къесӏонэу уфэягъ, ара? Хьау. О бэрэ сежагъ къакӏоу илажьэ теуцожьынэу сӏоу къэкӏуагъэп. Сыда сэ къысфэнэжьыгъэр? О гукӏэгъушхо пхэлъ. Ащ фэдиз тешӏэжьыгъэ нэуж тхьагъэпсэу осӏожьынэу фай. Илъэс пчъагъэм угу дэщэгъуагъэу бэ къысфилъыгъэщтын. Зэкӏэ къэсыгъ джы о уимафэ. Къысэпшӏэщтым джы уфит. Штэ! Шъхьакӏо къысэх. Дэгъу сашы. Сыукӏы! Адэ, сыда о узышагъэр? Ы? Сэ о зэкӏэ степхыгъ. Сишъхьэгъуси, сисабыйи, синыбджэгъуи. Непэрэ мафэр къызэрэсыщтыр пшӏошъ мэхъути, къинэу стелъыр сщэчын слъэкӏыгъ. Сигугъэ кӏуачӏэ къыситыгъ. О дэхэ цӏыкӏум умыщынэжьэу упсэунэу уфэягъ, ара? Ащ фэдэ хъурэп, синыбджэгъу. Зэ! Мурат! Мурат, зэ къэуцу! Мыр сэ шӏу сэлъэгъу, мыр сэ сишъхьэгъус. Мыр шӏу олъэгъу. Сыдэӏо хъугъэба мо зэкъэӏожьыкӏи? Ары, ары. Сэ шӏу сэлъэгъу, мыр сишъхьэгъус. Сыдэу тшӏын джаущтэу хъугъэ. Ары, оркӏэ мыхъун ышӏагъ, моркӏэ мыр къумал, ау хэта тэ тащыщ горэ, дэй горэ зыхэмылъыр? Хэт? Сэра, модрэр, а модрэр, хэт? Сэ мыр непэ сыхэкӏыжьынэу сыгу хэлъ. Ащ тефэу ори укъэкӏуагъ. О къызэрэпшӏошӏырэмкӏэ, сэ непэ сыуигъусэу сыкъыбдежьэжьын фаеу. Арыщтын ори узыфэягъэри. Ары сыфэягъ. Джыри сыфай. Сыдэу мы мы къэсӏуагъэм ыуж сыдэущтэу мыщ укӏыгъута? Кӏо, джы нэпсыр къебгъэкъохыщт. Ар къыбгурыӏощтэп. Мы пкӏыхьэпӏэ дэим фэд. Зэкӏэм анахьэу сызфэмыягъэр зи симылажьэ сӏоныр ары. Ащкӏэ тхьэ сэӏо. Илъэс тӏокӏ мэхъушъ, хьазабым сыхэт. Илъэс пчъагъэ уизакъоу пшӏошӏа хьапсым удэсыгъэр, хьау, сэри сыдэсыгъ. Зы такъикъэ сыгу имыкӏэу, зэпымыоу укӏытэр, напэр, нэмысыр. Гъучӏ папцӏэу къысхаоу сафытэу сафызэу. Хьадэгъу щыӏакӏэ сыпсэугъ, хьау, сыпсэугъэп. Хьазабыр схэтэу схьыгъэ, джыри сэхьы. Сау. Ау зашэрэр. А илъэсхэм о гухьэ-гужъы къысэпшӏагъэр бэ. Арышъ, зы охъу закъо сэхи дэшӏэгъуагъэр дэгъэкӏ. Зыгъэпсэфыжь. Сэри зысэгъэпсэфыжь. Къысцӏэупэ. Рэщыдэ къэкӏожьыгъ. Сикӏалэ ыпашъхьэ зи къыщымыӏу. Сыолъэӏу. Зэкӏэхэми сэлам. Сэлам. Сыд? Экзаменхэр шъутыгъэха? Сыда шъуицыхьэ къытелъыгъэба? А? Зарэ тфыкъухьэкӏо тэ титӏуи зэфэмыдэным пяткъым сыкъыщыуцугъ. Тят! Ма! Уикӏалэ зэрэмышъхьэпае дэдэ къэзгъэлъагъо тхылъыр ары. Шъыпкъэу къэпӏон зыхъурэм, ӏе дэгъуба щымыӏахэмкӏэ. Джы сыгъ зэптыщтыр? Мэфищкӏэ. Дядя Налбый умыгумэкӏ, сэ ащ сыкъыфэсакъыщт. Жвачкэ зыӏухыбэ. Шъуӏэхэр шъутхьакӏи, ӏанэм шъукъэтӏыс. Тят, зыгорэ шъэф къыуасӏо сшӏоигъу. Ма. Мыр сэ къипхыгъа? Мыр Юрик янэ ыштэгъагъэба? Ыштэгъабза, пшъэхъу. Къагъотыжьыгъ, нысхъапэ горэм. Мыр сэ сыеп. Ары хэти ия, мыр ренэу пӏэ илъытыгъэба? Мыр сэ сыеп, арышъ, зыем етыжь. Хэт зыер? Мыр хэта? Мыр. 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 Сэ сцӏэр Мурат. Сэ. Сэ. Сыуят, сыуята. Сыуятэша. Уятэшым сырикӏала. Нэӏуасэ тыфэхъу. Сигуапэ, лъэшэу сигуапэ. Ау кӏо, тихьакӏэ лъапӏэхэр емыкӏу къытфэмышӏумышӏ, тэ тыкӏон фае. Зара, некӏо. Тыдэ, тыдэ шъуежьагъ, Зар? Ма. Рэщыдэрэ сэрэ Питер тэкӏо. А? Сыд Питера? Рэщыд! Къышъотӏогъаба, кӏо, экзаменхэр зэрэтыгъэр Питер щыхэдгъэунэфыкӏынэу ащ мыхъунэу хэт. Афэдэ мэхъуа? Тят! Зыгорэ яӏоба? Мары билетхэр тщэфыгъахэ. Къэошӏэжьа къысфэпӏуатэтыгъэба Питер ипчыхьэ дахэхэр, мас, мас сыщыӏагъ пӏуа. Арэп, Рэщыд. А пчыхьэ дахэхэр сипшъашъэ имыгъусэмэ тэрэзэу плъэгъущтба? Узгъэкӏощтэп. Узгъэкӏощтэп сӏуагъэ. Зыми укӏощтэп. Зэ, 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 зэ. Рэщыд. Зэ. Сыда шъо? Сыда шъо шъухьагъ? Гъэнэфагъэ итхъухьагъ. Зарэ сэ тыкъызэрэщэнэу итхъухьагъ, ау шъыпкъэу къэпӏон зыхъум, студент сыхъугъэ. Сыд зэеблэн пӏуагъ? Тэ тытетыжьба мы дунаим? Шъо шъугу къэкӏырэр шъушӏэнэу афэдэ мэхъуа? Чылэр къыддагъахь. Шъоурыса сэӏо? Чылэр къыддагъахь. Хъо! Хъо! Кӏорэкӏох. Джыдэдэм Питер ичэщхэр дахэх. Шъукӏу. Рэщыд, мыгъакӏозэ. ӏэлъыныр штэ. Къызэрэщэрэ нэбгыритӏумэ ящыкӏагъ. Уишъхьэгъусэ ӏапэ пылъхьи, насып къышъуихьыщтмэ. Штэ! Опсэу, тятэшэу Мурат. Кӏо, ащыгъум тэкӏо тэ, хъяркӏэ. Сэри сежьэжьын. Хъяркӏэ, Адыиф. Хъяркӏэ, Фатим. Ори, Налбый. Хъяркӏэ. Сикӏалэ пае тхьашъуегъэпсэу. Дэгъоу спӏугъэ. Сщыгъупшэжьыгъ. Мы письмэхэр оуиех. Тхьауегъэпсэу осэӏо. Лъэшэу къыздеӏэх. Штэжь. Сэрэп зытхыгъэр. Адэ хэт? Сшӏэрэп. Сэры. Сэры ахэр зытхыгъэхэр. Сэ стхыгъэх ахэр. Ори? Ары сэры. Мыхэр ары сыкъызфэнэжьыгъэхэр. Спасибо, Артурчик. Поздравляю. С примером. Поздравляю, старик. Поздравляю. Класс. Ну, ты вообще совсем дошел. Поздравляю, поздравляю. Иди сюда. Иди, моя радость. Премьера. Ну ты моя радость. Мать моя Ухвама. А да поздравить Ну что у тебя не поздравил? Ну что, мам? Спасибо. Ну что? Так, всех сделал. Давай, давай. Да, тишина, тишина. Не вот баба. Не снимаю. Поехали. Ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Концертэу къэтытыгъэр тэр-тэрэу зэпыдгъэунэу изын зэптыжьыгъ. Сыда пӏомэ тикъалэ хъугъэ-шӏагъэшхо горэ дэхъухьагъ. Зэныбджэгъухэу Адифрэ Муратэрэ ӏуагъэшӏэгъошхо горэ зэдашӏыгъэ. Къэшъо дахэм хэтыхэу зы пӏэшъхьагъэр зэдагощынэу ӏуагъэшӏагъэр зэдашӏыгъ. Арышъ, мы орэдышъом илъэу сэламыр къышъотэхы. Сэ къызэрэшӏошӏырэмкӏэ бжыхьэр акӏо, сессие тын къанэ шъукъезгъэблэгъ. Налбый, Фатих, зэхэшъоха, сиджэгу анахь хьакӏэ лъапӏэу дэтыты шъоитхура. Сыдгъо сӏо синыбджэгъу. Хьау, шъыпкъэ пӏощтмэ, сыухъуапсэ. Хэкур пшъэшъэ дах, пшъэшъэ дэгъу. Ори сыухъуапсэ. О, Муратэ сэркӏэ ныбджэгъум нахьи нахь лъэпӏэжьэу. О сыда сшӏэщтыр? Шӏулъэгъур мэшӏэш. Сэ къысалъэкӏыщтэу. Арышъ, Адиф. Штэ. Оуй. Хъяркӏэ. Тикӏэрэ зикъэмыщэу ипхыгъэ уахътэр. Сызэкъуабзэу ау лӏы шъыпкъэу сыкъэнэщт. Лӏы шъыпкъэ щыӏэжь. Оӏо нахь. Сыгу хэогъэкӏ. Шъхьэхэу къосӏон мы чӏыпӏэм лӏы шъыпкъэу нэбгыритӏу щыт. Шъыпкъагъэ зыхэлъэу лӏитӏу. Къыбгурыӏуа? Зэр сэлъэгъу. Етӏуанэр хэт? Сэры. Ар сыткӏэ пшӏошъ хъущта? Налбый, хэта уилӏыгъэ еджэнджэшыжьырэжь, а? Хьау, хьау, щыӏ ащ фэдэ. Ары сэ сэрэ хъулъфыгъэ шъыпкъэр къызгурызгъэӏощт. Мары! Мы сэжьэр ренэу зыдэсӏыгъ. Э, узэгокӏыгъа сыгу. О лӏыгъэу зэрэпхэмылъыр къегъэлъагъо ащ. Тэ щыплъэгъуа о лӏы шъыпкъэм щэжьэ къыздилъэшъокӏэу? Мы къахьпэжъыр! Сэ сыпшъхьэ. Нычхьапэрынчъэу къыздэхьащхым ушӏоитхыгъ, къыбгурыӏуагъа? Адифэ сэ типчыхьэ зэхахьэ къэбгъэушӏоркъынэу разы Ащ фэдэ дэзагъэщтэп. Сыу сэлъэӏо. Зыкъысфэмышӏыгъа? Адыф къысфэгъэгъу. Мыхъурэ щыӏэп, ау Фатима. Орэ сэрэ ӏуагъэ зэдэтэгъэшӏ. Нычхьапэ о зыфапӏорэр къыпфэсшӏэщт, ау ащ пае о зэу къысэбэкӏущт. Укъезэгъа? Сыкъезэгъы. Щыгъэт, Фатим. Къэхъугъэ щыӏэп. Джэгу зэжъугъэуцу. Къэхъугъэ щыӏэп. Мо къакӏо къысэкӏуалӏ. Уилӏыгъэ о къэбгъэлъэгъотмэ тэра еплъытэ. Плъэ о джы. Олъэгъуа? Кранышхо щыт. Сэлъэгъу. Джа лампочкэ цӏыкӏужъые горэ къыщэнэфы, олъэгъуа? Сэлъэгъу. Адэ къинышхо зэмыгъэлъэгъу. Мэкӏэ-макӏэу удэкӏуаеу краным лампочкэ къипӏонтӏыкӏэу къысэпгъанэ дэгъугъэ. Уилӏыгъэ зынэсырэм теплъын. Дэгъу. Сэ тупсаф. Къэуцу зэ. Сыд джыри? Ӏухба, теунагъ. Къысэшъогъ. Фатима, пэшӏорыгъэшъэу ӏупшӏэмэ яӏэшӏугъэ зэхэсэшӏэ. Шъугъза! Сэ мо сыкӏони къэзгъэуцут нахь, зыделагоу джыжъы. Хьау, Мурат, ищыкӏагъэп. Къэкӏожьыщт ар джыдэдэм. Зэхоха? Хьау, Мурат. Бащэри шъугъми, ми Мурат! сиделаго ӏэкӏэшӏэ сау ит бащэри шъугъ сэӏо! Зэрешъуагъэхэр плъэгъурэба, сыд мыхэр зыкӏэбгъэкӏуахэр? Зыгорэ къащышӏымэ? Узэкӏокӏыгъа? Ащ фэдэ пчъагъэ слъэгъугъэ сэ. Аӏорэр бэ дэдэу ашӏэрэ макӏэ. Ухэ краным дэкӏоекӏи пшӏошӏа? Къэкӏожьын лампочкэ къихьын, коридор горэм къиӏотыкӏынышъ. Сабый шъо зэрэхэлъыр зыщымыгъупшэба? Епӏуагъа, Мурат? Игъо сифагъ. Сыдэу насыпышӏуа Албыд. Сабый цӏыкӏур къызыпфэхъукӏэ, чэщырэ уимыгъэчъыеу, кӏэдзын цӏыкӏухэр фэбгыкӏэу. Тхъэгъо дэдэн фаеба? Ары, фае. Тӏэкӏу шӏэмэ къэпшӏэн. Зэхэоха? Сыд ар? Тикӏалэмэ зыгорэ къащышӏыгъ. Мурат! Мурат! Къэуцуба! Сыд? Сыд къэхъугъэр? Те Муратэ! Муратэ цӏыфы укӏыгъ, укӏыгъап! Сыда мыщ къыщышӏыгъэр? Сыд мыщ къыщышӏыгъэр? Ар оры, оры зэкӏэ зилажьэр къыбгурыӏуагъа, оры! О пкъы къикӏэу цӏыфыр яукӏыгъ. Сэ мы лампочкэ мыгъом пае зыдэпщаефэрэс Муратэ кӏэлэ ешъуагъэхэр къыщыхьагъэх, зэзао рагъэжьагъ. Сыкъызэшъогъощтым хъущтыр хъугъахэ, скорэ помощи милициери. Муратэ тыдэ щыӏадэ? Ӏуащыгъ! Скорэра? Скорэ, милицием! Тэ укӏора адэ о? Сыкӏожьыщт. Икъун сшхыгъэри сшъугъэри мо къэсау. Дэхэ цӏыкӏу, о зыкъосӏощт пытэу уиубыт къыбгурыӏуагъа? Сышъогъоп ыкӏи шъусэгъоп къыбгурыӏуагъа? Институтым зэхафэ пылъыщтхэм сычӏафыщт къыбгурэӏуа? Уагъэ зэдэтэгъэшӏэ. Пытэу лъэшэу иубыт. Къэуцу зэ. Сыд джыри? Мо къакӏо къысэкӏуалӏ. Олъэгъуа? Лампочкэр къэнэфы. Тэрэз зысӏогъагъэр. Краным удэкӏоягъэп ыджи лампочкэр къипӏотыкӏыгъэп. Къаӏо, хэт цӏыфыр зыукӏыгъэр? Мурата хьауми ора? Къаӏо сэӏо, хэт цӏыфыр зыукӏыгъэр? Мурата хьауми ора? Къаӏо сэӏо. Папа, мы оденемся. Быстрее. Одеваться можно, да? Да. Пошел, Артур тоже приготовься. А в когда вот это, ты признаешь, не, а что с Алкесом? Кто знает почему? Не, все, все здесь пустые. А? О, успокойся. Так, давай, бегом, девочки. Вы требуете с него для реквизитов. Расходы для реквизитов. Там говорят, деньги уже пришли. Сейчас. Не знаю, мне никто ничего не говорит. Там не спектакль получается, а кушанье. Ну, ясно. Снимаем. Можно. Къэсыжьыгъа? Сыд? Таущтэу бгъэкӏотэжьыгъа? Зэкӏэ къысэӏуат псынкӏэу. Згъэкӏотэжьыгъэм. Хьазырэу иӏэ зэкӏэ пшӏошъхъужьыгъ, ма, уасэ осэтыжьы. Ар ӏофа? Сыд мыр? Валют. Сыдэу даха. Хьапшхура? Сыда сызэрыгущыӏэрэр? Къысэӏуати нахьышӏу. Сыдигъо улъыкӏожьыщта? Уищэжьынэу къыуиӏуагъа? Сыда пӏон? Мыхэр гъогупкӏэ къыситыгъэх пшӏошӏа? Адэ? Узэкӏокӏыгъа? Сыда джыри усабый? Мыхэр сиуас. Дахэу гущыӏэхэр зэресӏуагъэм пай. Шъабэу зызэресщэкӏыгъэм пай. Шӏуо сэлъэгъу зиӏэм шӏошъ зэрэхъугъэм пай. Сэ делэм шӏошъ хъугъэм. Усщэщт. Сиунэ гощэгъэшӏуагъэу уисыщт ыӏомэ, къысэдэхашӏэзэ, шӏулъэгъуныгъэм иеплъыкӏэ сыхигъэплъагъ. Кӏо пшъашъэ бгъэделэнэу фаемэ уаделэба, ау сыд пае бгъэгугъэщт, сыд пае гугъэ нэпцӏхэр ебгъэшӏыщтха? Еой! Зэкӏэ хъулъфыгъэу щыӏэр зэфэдэх. Акӏыбым къикӏыгъи къэмыкӏыгъи зэкӏэ зэфэдэ къабзэх. Ошъхьэмафэ сытетэу зэкӏэми шӏоеу щыӏэр зэкӏэ къясчыпыжьы сыхьазыр. Къэдаӏу, Адыл. Фатим, сишӏулъэгъу. Сэ ныбжьи о усщыгъупшэжьыщтэп. Егъашӏэми сыгу сэ уидзыжьыщтэп, ау сэ унагъуи сабыйхэри сиӏэх. Сыобэужьы. Сызщыгъэгъупшэжь, сыпшӏэрэп, утшӏэрэп. Самолетым исхьащтым къыситщи, къысиӏуагъ, Едж, Фатим, узнэсыжькӏэ. Ощ пае гъэшӏэгъонэу къэбар къипхыщт ӏоси. Къисхыгъэба ар? Сыпшъыгъ. нэфынэм тыхэсэу къэбархэр къытфиӏуатэщтыгъэх. А нэфынэм чэщ хьампӏырэшъо цӏыкӏухэр къебыбылӏэщтыгъэх. О егъашӏэм уегупшысагъэба адэ, сыд пае ахэр къебыбылӏэщтыгъэха? Сыд пай? А чэщ хьампӏырашъо цӏыкӏухэри цӏыфым фэдэу дахэм факӏох. Ау етӏанэ а дахэм ебэныжьых. О дахэу оцӏыф, дах. Бащэу ошӏэ. Бащэ библиотекэм ош. Сыда мыхэр зыщыщыр? Тэ къикӏыгъэха? Непэ сятэ къэкӏогъагъэшъ ары. Сыда? Непэ сэ сыкъызщыхъугъэ маф. Ай, тянэ, мэфитӏу мафэ горэ ыпэ итэу къысапӏо хъунеба? Сыда джы къыостыщтыр? Фатим, зыцэ ищыкӏагъэп, умыгумэкӏ, зэхэоха? Ма. Зэрэхъурэмкӏэ непэ тимэфэкӏ. Зэрэхъурэмкӏэ ары. Ащыгъум хьакӏэхэр тиӏэба? Хьау. Сэ зи къезгъэблэгъагъэп. Сыда? Пщыгъупшэжьыгъа неущ экзамен сэты. Адэ уилетчик Ленинград дэсыр сыд ыцӏэр аӏуба? Мурата? Ого, Мурат. Ари къэкӏотба? Хьау. Ащи неущмыкӏэ экзамен еты. О джары. Хьау, афэдэу хъущтэп. Цӏыфыр илъэс тӏокӏ зыхъурэр зэ закъу, ар хэтымыгъэунэфыкӏы хъущтэп. Тызэшъон горэ уиӏахэпщтын. Адэ сиӏэп. А, сэ сэшӏэба. Ма, тешъот. Е. Сыкъыпфэгущыӏэт. Я Алахьэ закъу. Сыдэу псынкӏэу уахътэр чъэра? Илъэс тӏокӏ. Сэ къэсэшӏэжьы илъэс пшӏыкӏутӏу сыныбжьэу тигъунэгъу кӏалэ горэ сигъусэу чэтжъые дгъэбын тызэрыфежьэгъагъ. Тыгу къеотыгъ, тамэхэр пытэу къэхъугъэ фэдзэ чӏыгум лъакъокӏэ зэрэщытелъым. Еу, дэтэдзыешъ къефэхыжьы, дэтэдзые къефэхыжьы. Чэтжъые быбы плъэгъуа? Еу, джащтэу цӏыкӏуфэхэ джахэмэ тапылъ, тадэджэгу, тэгъашӏохэшъ. Етӏанэ ин зыхъухэкӏэ шъэжъые тэштэшъ, ашъхьэхэр джабгъум тэгъазэхэшъ, къытэбзых. Чэт щыпс ядгъэшӏын. Ар къызкӏэсӏуагъэм, Адэ. Тамэхэмэ джащтэу лъагэу аӏэтэу уахьызэ, мы дунаим ӏаеу птехъорэ зы зэхэмышӏэу, лъэмысэу уигъашӏэ къыхьынугъэ. Амин. Опсэу, Фатим. Амин. Ешъоба! Сыд узкӏемышъорэр? Хьау, Фатим, сэ сешъо хъущтэп. Гъэшӏэгъоны. Еу, еу, ма. Хэт сэӏо адэ гущыӏэ къысфэсӏуагъэ сэ? Опсэу, Фатим, арэу сэ сешъо хъущтэп. Сешъошъущтэп сэ. Сэрми хъуни зимэфэкӏ. Сыда узкӏемышъотыр? Фатим. Къосӏонэу уфая? Къаӏо. Сыд къэхъугъа? Сэ сшъо сабый хэшъухьагъ. О джары. Узэмыжэгъахэм регъэпсыхы. Хэт? Летчикыр ара? Летчик на летчик. Адэ ежьым епӏуагъ. Сыда? Сыфаеп. Сыд узкӏыфэмыер? Есӏомэ сищэжьынэу фаеу сэшӏы. Адэ делэ цӏыкӏу уищэжьынэу фаеба о? Сыфай сэ, шъхьаем сабыим пае сищэжьынэу ыӏощт. Гъэшӏэгъоны. Уятэ епӏуагъ. Уделэ? Емыгупшысэжьэу сышӏуидзыщт ащ. Адэ, пшъашъэ хэукъуагъэ зыкӏэ шӏуабзытмэ ащыгъум хэта къытхэтыр? Музэ къэдаӏу. Доктор нэӏуасэ дэгъу сиӏ. Уфаемэ къысеӏоми, уиӏоф псынкӏэу зэблэзгъэкӏыщт. Ар егъашӏэм сфэшӏэщтэп. Удела? Удела? Хъулъфыгъэхэр жьыбгъэм фэдэх, къыпхэбыбэнышъ, пшъхьэ зэӏагъэхьанышъ, пхэкӏыжьыщт. Ахэмэ тӏэкӏу уятхьагъэпцӏыкӏын фай, къысэдэӏу, сэ къысэдэӏу. Сэри о сыпфэдэ къабзэу сыщытыгъ. Зи ай нахь дэгъу тыхъугъэп нахь, аӏорэр зэкӏэ тшӏошъ хъу. Силӏ сэ выпускной вечерым сыхихи, сихьыгъ, сыфэмыягъ. Ныбджэгъухэм машинэм сырадзи, сыкуомэ зысукӏыжьынэу сахьыгъ. Тигъунэгъу чылагъ зыдэсыгъэр, фермэм иӏэшъхьэтетыгъ. Ежь ищагуи фермэ цӏыкӏу фэдэу щытыгъ, былымхэр дизыгъэх. Ащ зэрищыкӏагъэр шъошӏа? Хьау. Ащ ищыкӏэгъагъэр унэӏут. Иныбджэгъу иунэ сырачӏахьи, ежьхэр ӏыстыгъэх ешъонхэу, яӏоф дэгъоу зэрэзэпыфагъэм пае. Сэ мыкӏэ джыри школьный вальсыр стхьакӏумэ зэрит, ежьхэр пчъэ кӏыбым щысых, ешъох, загъатхъэ. Шъхьадж зигъусагъэ зыголъыгъэ агу къагъэкӏыжьышъ щысых, шӏоижъ, хьайуан. Ахэм тызэрящыкӏагъэр тытагъэлъфэнэу, ӏоф афэтшӏэнэу ары. Тан зыхэчъыежьхэм, шъхьэгъупчъэмкӏэ сыпытшъы тади сыкъэкӏожьы. Тади сыкъызэкӏожьым къысэӏуагъэу ошӏа? Сыд? Зягъэзэгъ, типшъашъ. Зэкӏэми ашӏэу зэрахьыгъэр, тынапэ теохы, аӏошъ къысаӏуагъ. Етӏанэ джэгу тфашӏыгъ. Сшъо сабый хидзагъ. Джы къызнэсыгъэм пшӏошъ хъурэп Адыгэ. Шӏу умылъэгъурэ хъулъфыгъэм сабый фыриӏоныр. Арти сабыеу къэмыхъугъэ джыри сфэмылъ джыри къэмыхъугъэ сабый сфэмылъэгъу хъугъэ. Бэрэ силӏи есӏуагъэп зи. Ау зы пчэдыжь горэм чэмыр къэсщызэ сшъо хэлъым зыфэгъэсысыгъ. Ащ лъыпытэу дунаир нэмыкӏэу къышӏошӏыгъ. Зэкӏэми нэшӏукӏэ сяплъэу сыхъугъ. Сигушӏуагъэ дэзгощын сыфаеу силъ сыхъугъэ. Ащ щэджагъо къысфэмыгъэсыжьэу шхын тӏэкӏу сыугъоишъи, фермэм сычъагъ. Сыдэущтэу къыппэгъокӏыгъа адэ уишъхьэгъусэ? Сыдэущтэу къыспэгъокӏыгъ? Пшъэшъэ дахэ горэ кӏыгъоу къыспэгъокӏыгъ. Ащ ыуж сабыйри згъэкӏодыжьыгъ, лӏыми сыкъыбгъодэкӏыжьи, къалэм сыкъэкӏожьыгъ. Джары. Ар къызкӏэсӏотагъэр ошӏа? Все. Можно. О куп, хъохъу горэ къасӏо сшӏоигъу, тичӏыгужъ пае. Сыда пӏомэ тэ летчикхэмэ чӏыгум зытетӏэтыкӏынэу тикӏас. Мафэ горэм тренировкэхэр тиӏагъэх. Тхъагъо, тыгъэмрэ орэ узэгъус. Ошъуапщэхэр уачӏэгъ щызэрехьэ. Псыхъо горэм ухэсым фэд. Ау гъэстыныпхъэ оухышъ, чӏыгум утетӏысхьажьы. Кӏуачӏэ зэогъэгъотышъ, тӏани удэбые. Сыда сэ къызкӏасӏорэр, шъо пшъашъэхэр, тэ шъутичӏыгу, шъоры кӏуачӏэр къытэзытырэр. Арышъ, мы бжъэр шъо пае къэсэӏэты. Шъощ пае пшъашъэхэр. Зэ. О, Адыиф, тыкъегъашӏэба? Боу тыкъешӏэн. О укъызэрэкӏуагъэмкӏэ сызэрэбгъэгушӏуагъэр пшӏагъот. Сыда, ошӏэ-дэмышӏэу къэзгъэщтагъа? Хьау, делэ цӏыкӏу. Неущ мыкӏэ экзамен зэрэптырэр сщыгъупшэжьыгъэти сы. Сэ ахэмэ сафэхьазыр. Сыд пае укъэуцугъ? Сэ. Сэ зэгорэ уасӏо сшӏоигъу. Ащ паекӏэ сэми сыкъэкӏуагъ. Адэ сэ симэфэкӏ пае укъэкӏуагъ сшӏошӏыгъи. Ари ары. Арэу. Мы. Мы. Мы ӏэлъыныр ощ пай. Мыр сянэ иӏэлъыгъ, ащ ыпэкӏэ сянэжъ. Сэ. Сэ. Сэ сыфай о. О сабый къысэптынэу. Шъэожъые хьауми пшъэшъэжъыя? Апэрэ орэшъэожъый. Пшъэшъэжъыемэ? Пшъэшъэжъые хъун ау апэрэ орэшъэожъый. Дэгъуба. Так, есть. Все. Акес, почему опаздываешь? Я пишу. Нет, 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 открывай, сразу с открывания. Так, тихо, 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 тихо. Готов? Пошла. Хоп, салам алейкум. Давай, сэ. Сэ. Хэта шъуӏуа ятӏонэрэ Адыифрэ? Сэры. Сэри джаущтэу сыгугъагъ. Лъэшэу сыгу хэкӏы. Нахь пэӏоу сшӏамэ, сыблэмыкӏышъуни. Ухэт о, сыд пцӏэр? Сэ сы Налбый. Мыхэр сишӏухьафтыных, сыпфэгушӏо. Уащыгъум у Фатима, арба? Арба. Сэ сы Налбый. Ар зэхэтхыгъэ, етӏанэ сыд? Етӏанэ, етӏанэ тимэ тиныбджэгъу къызыхъугъэ мафэр хэдгъэунэфыкӏыщт. Шъукъестэлӏ. О хэт мыщ къезгъэблэгъагъэр? Еу, зырегъэлъэскӏы. Дыс, дысэу къэгущыӏэ дах. Сыкъырагъэблэгъагъ, сыкъырагъэмэ, сыкъезгъэблэгъари мощ дэм къэсыикӏ. Ошӏа?